Elidir o plant Duw, dos gen ti'n croen ar ôl ar dywysad, creadur ar ôl chwarae'r gitar. Be sydd wedi digwydd? Ysbiwch ar hynny. Dwi'n practisio, dyna di'r broblem. A wedyn dwi'n chwarae gig a dyma beth sy'n digwydd. I chi wrandawyr adre, mae fysedd o'n amrwd bron hyd at yr asgwrn, ond mae'n dangos ymroddiad di a ffaith bod chdi droed dy holl egni'r perfformiad. Wel, hwn oedd y gig ola am flwyddyn i ni, felly oedd waith i fi just fynd all out. A wedyn, tio. Dwi wedi cael gwaith nhw'n. Nes i chwarae gig yn clwb Ifar Bach unwaith, a nath y gwaed ddechrau diferu dros y gitar a dros y llawr. A yn ôl y sôn, oedd rei pobl yn dorf yn teimlo'n eitha sal. Mae'n lwcus bod gennych chi ddoctor yn y band felly, dydy? Ydy, ond fydda i'n doctor mewn dipyn, ond doctor mewn Saesneg, felly fydda'n helpu neb. Oherwydd dyna pam, da chi'n mynd i gig tan blwyddyn nesaf de, mae Connor sy'n ddoctor yn mynd draw i Affrica i wneud gwaith gwirfoddol neu gwaith fel doctor a cael arian amdano fe chi? Gwirfoddol ydy, mae'n neud gwaith fel doctor, ond diolch yn cael dim pres. Mae di bod yn brolio bod yn byw wrth ymwyl llyn, a bod na ynys ar y llyn, a bod mae'n mynd off i'r ynys i gael brec. Sy'n bach yn annoying, ond dyna ni. Mae waith o'n fwy pwysig na plant Duw, felly da ni'n malio. Really. Ond fydd o'n neis i chi hefyd fel band cael brec bach a meddwl am pa gyfeiriad ydych chi eisiau mynd iddo fo yn ystod flwyddyn nesaf yma beth? Ie, wel, mae'n newyddion da, newyddion drwg, really. Da ni'n mynd i orffen recordio album newydd blwyddyn nesaf. Wythnos nesaf, hyd yn oed. Fydd yn cael ei ryddhau blwyddyn nesaf. Felly fydd hwnna di gorffen. Ond mae'r gig yma, ddweud y gwir, a y gig yma mor dda. Dwi eisiau chwarae mwy o gigs eto rwan, ond yn anffodus fedra i ddim. Ond fydden ni nôl. Diwn ddim just yn esgus i splitio fyny, fydden ni yn sicr yn ôl mewn blwyddyn. Newyddion da, mae'r album newydd yn lle yn union ydych chi wedi bod yn recordio ag efo pwy? Sam Durrant di enw cynhyrchydd yn Studio 1 yn Rachub. Fo nath yn y bore ni sesiwn Radio Cymru. Felly, da ni wedi gwneud yr holl album efo fo tro yma. Mae'n gret, mae'n lot o hwyl recordio efo. Gyda fo Gywion Ieir yn ei ardd. Gyda fo Hot Tub, Cathod a lot o hwyl, ie. Yeah. Neis iawn. Ydyn ni'n golygu bod yr album yma wedi cael ei ryddhau yn ystod y flwyddyn nesaf yma bod chi'n mynd gigio? Na, fydd o'n cael ei ryddhau tua mis Medi blwyddyn nesaf. Just, da ni'n gobeithio recordio cwpl o sengla wythnos nesaf, ryddhau nhw am ddim dros y we blwyddyn nesaf. Ond dwi'n ni'n gawn i amser eto, felly gawn i weld. Da iawn, Dan, licio beth am ddim yma ar Ec 2. Ti hefyd yn gomediwr neu'n berson stand-up. Dos o stand-up Gymdeithas yr Iaith nos fawrth dwytha. Sut dath i? Oedd hi'n lwyddiant mawr. Oedd bach o banics yn ystod drwnod, achos gawson ni rhywun di tynnu allan. Ond oedd rhaid fi rithio rhywun y maes yn chwilio am rhywun i lenwi'r bwlch, a gawson ni rhywun yn Ryan Cyfft. Oedd yn ffantastig. Ryan Cyfft. Maggie Dodd yma yn ystafell wed. Maggie Dodd nath am gofyn i ni. Achos dyn ni ddim yn ddonio! Ond Maggie Dodd eisiau gofyn cwestiwn i ti yma. Be ti isio gofyn, Maggie? Elidr byw dy hoff blas Angel Delight? Dwi'n hoffi blas butterscotch. Yr un un am Maggie Dodd, dyna ni. Di hwnna'n bodoli? Ydy? Ydy o? Dwi'n newydd wneud hwnna fyny. Oce, na i wneud blas arall. Pork pie. Oh! Hoff blas Jenny? Na mefus ydy'w hoff flas i gyda llaw. Be ti'n neud gweddill yr wythnos yma yn y Steddfod ta? Ti'n mynd adra neu ti'n mynd i fynd yn rock and roll a gwersylla yn maes bi? Swn i yn licio mynd yn rock and roll, ond dwi'n mynd adra fory, mae gneud gwneud bach o waith. Dwi'n gwybod ffindio pwy sy'n mynd i fyw efo fi blwyddyn nesaf dros y Sul. Felly fydd hwnna'n hwyl. A wedyn recordio'r album wythnos nesaf. I ba beth mae'r byd yn dod? Mae hyn o'r plant diw yn callio. Dan, dwi'n gwybod, beth sy'n digwydd? Pwy sy'n ar ôl i ddal y fflam? Cowboys? Maen nhw drafon a gyfynwch iddyn nhw. Ei, Elidir, diolch yn fawr iawn i chdi am y sgwrs a pob hwyl efo bob dim fi gen ti ar y gweill yn y dyfodol. Diolch yn fawr. Gweddiwch dros fy mysedd, please. Dyma nhw.